Shalom, kini dengan sisada ulan dengan nami perjamita, silako mengkatakan kata ni Tuhan ta, mungkin mau kita mi persermonenta minggu 2 Mei 2021, imo minggu kantate, mersodi mau kita. Meliasate pesakat ukur nami Tuhan, karena engkau bengket nola kami mi bulan si rembarwen. Nango kutang kasih kami kebenaran katamu, pergegohi mo kami asa terulakan kami, terjamitakan kami, janat ku antusi kami. Mengasangkan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kira dengan sisada ulan, kata ni debata neng dengkohenta, naing jamitan kenta, minggu 2 Mei 2021, imosi tersurat i Psalm 150, memungkah mo i ayat sadanai sohmi ayat 6 bagian moninesi. Poji mo Jehovah. Poji mo debata ibagasan bagesna. Poji mo kegegohanna sini langit. Poji mo ia kumarna pemakinna mahantui. Poji mo ia kumarna ketunggunganna simbelgahi. Poji mo ia merkite sarune. Poji mo ia merkite sora ganderang bak kucapi. Puji mo ia merkite gerantung dekat tatak. Puji mo ia merkite kucapi dekat sordam. Puji mo ia merkite kenggung mertoi-toi. Puji mo ia merkite pong-pong berdentang. Naing mo karina nasasi merkesah. Memoji Jehovah. Puji mo Jehovah. Idi mo sakatna. Kira dengan sisada ulani bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Jamitan ta en imo penutup kitab Psalm. Marang pe sinigrari epilog buku Psalm sekaligus gabe doksologi. Doksologi lapatenna pemojin. Kira dengan sisada ulan buku Psalm imo merumangkan pemojin, merumangkan sodip, merumangkan isi hati ni jelma, sini bagahkan merkite ende-ende. Buku Psalmen en menggambarkan perdalanan kenggeluhan kejelmaan. Imo menggambarkan hubunganna deket debata. Buku Psalmen en pacidahkan bakune ngo jelmai memagahkan karina tungkus lumus pergumulanna dekat perdalanna i hadapan debata. Sipata merandal perdalanan idi, sipata melungun perdalanan idi, boy mango sipata ibagasan kini merandal, ngati mango ibagasan si tahanan pergumulan dekat persoalan. Karinana igambarkan, ilukiskan, iendekan, isodipkan ibagasan buku Psalmen. Kira dengan sisada ulan, imo idahanta mula tubenna kita menjakai buku Psalmenen i pasal sadanai sohmi pasal 150. Tapi kira dengan sisada ulan, ibu kango pasal sada Psalm en tersenget bakune ngo kesayur tuan situhuna. Ido keniat ayat sada pasal sadai sayur tuang okalak siso mengikutkan pedang kala perjahat, siso mengosi jelma perdosa, oda mersaur deket jelma si mengleai debata, tapi dak lemong Athena mengulakan perintah Jehovah, janah mengradum-radumisa mahar ari barengin. Pesalem ibu kamar kita ketaatan mendahi debata. Pesalem neng pacidahkan kesayur tuan situhuna. Pesalem neng pacidahkan kebanggaan situhunna i memungui patini debata janah merenungkan mengradum-radumisa mahar ari berengin. Nah sidah mo i perdalanan pesalem demi pesalem, taridah mo pergumulan demi pergumulan ni. Taridah mo kesusahan jelmai kemulihkan oda taat mendahi debata. Taridah mo pergumulan ni masa mula kalain dao ketan debata. Mula menjua perintah-perintah debata. Janah karina si tahanan ni boy nolango kumulihkan sakit itulun. Tapi boy mango idi masa kemulihkan perendulah dunia si mangko angko endah. Tapi
Pasal demi pasal mula sisiahi bagasan buku pesalmen en. Tari dah ngosi penjamotin ni bata mendahi kaalaksi merpungui kalak sidak tong mencekep kata ni Tuhan ni. Peposkan dirina merki tidak ciranggun pelin mendahi debata sambing. Naing idokkan kere dengan sisada ulan magahkan. Kena situ benai ngo perenggeluhta ibagasan ketaatan jana berkebiaran. Ningan merkelengate mendahi jawaban. Naik kemulih kini masa mau ke sayur tuan si tahunna mendahikan kita. Ke sayur tuan si tahunna ibagasan karina buku pesalmenen. Oda ngo kemulihkan belgah ni harta. Oda kemulihkan datas jabatan. Oda mango merkite prestasi-prestasi raihan. Sini dapat jelma ibagasan portibien. Tapi ke sayur tuan si tahunna imo mula. Dak tong mengradumi. Jangan mengulakan kata ni debata mahar ari berngin. Kira dengan ni bagasan jamitan tasidaren gabe sada doksologi pemujin sekaligus gabe epilog buku pesalem berisi pemujin penutup kitab pesalmen. Nangi bagahkan dates cerep mendatar mereluk perdalan geluh ni jelmai ipun cana kepeken gabe meruango-wango jelmai karena memetoh kepenculen ni karinana imo masih ate ni debata. Puji mo debata. Haleluya. Naing ibagahkan berkite jamitan taen ibagasan karinanai Jehovah sendiri tong mengkekelengi duniain. Ayat sahada itu akan puji mo debata ibagasan bagesna. Puji mo kegegohanna sini langit. Gambaran debatai bagasan bagasna. Imo pacidahkan kebadian debata sendiri. Janah kebadian bekasna merian. Janah merian ngoyai tahta si soboy terjolmi tenjelma. Maha tinggi, maha kuasa, maha luar biasa, maha kudus. Tapi oda ngondong sambing debatai bagasna. Ya dua dokan poji mo iya aku merna pemakinna mahantu. Poji mo iya aku merna ketunggungan nasi melgai. Pemakinna mahantui taridah bayi jelma. Jelmain merian iportibien. Asa di batas si merian isorga. Si so terdesingi jelmai gabe susur ngoya memainkan pemakin mahantu mendahi jelma sini portibien. Janah enggomo isaksikan idi sepanjang kitab pesalmen. Kira dengan baku dengan moji debata imo ipetara ibas ayat 3 sampai ayat 6. Puji mo ia merkite sora sarune. Puji mo ia merkite sora ganderang baku capi. Puji mo ia merkite gerantung deket tatak. Puji mo ia merkite kucapi deket sordam. Puji mo ia merkite gung bertoi-toi. Puji mo ia merkite pong-pong berdentang. Kare lapatan nang ilukiskan ngo pemujin by debatai kira sada orkestra, sada kumpulan musik harmoni. Oda pelin sada musik, tapi dua musik. Oda pelin dua tupeh, soh ngomi telu 4 musik i persada. Mermacam bagi sorana, deban dates, deban cerep, deban netral, deban kres, deban mol. Tapi karinana ngo ipake lako moji pesangapkan debata. Oda ngo gambaran orkestraen na ibagahkan. Tapi imo gambaran kenggeluhun di jelma. Oda karinana mahantu. Oda karinana mersangap. Oda karinana beak. Oda karinana pogos. Oda karinana dapatan sini percintana. Tapi situhunna. Mula iramu karinana secara harmonis. Taridah mo Jehovah ngo si menghanakani bagasan keharmonisan. Jangan naing ibaing idi gabe ende pemujin mendahi Jehovah. Oda pelin gambaran manusia universali. Tapi boimangoi gambaran pribadi marang pe individual. Oda ngo selamanan datas pergeluhta. Tapi bahagia daling pedati. Sepata mi babo sepata mi teruh. Sepata dapatan kinin duma. Sepata lo arsak. Tapi karinanai gabe harmoni. Gabe kesempurnaan. Gabe kebaikan mendahikan kita. Maharga ngo persakitan ni asa kumulih keni si betoh maharga kinin jua.
ibagasan kekurangan ni asa tupung lot nola kininduma banta gabe makin merloloate mo kita. Mula totop ari suntu ari berengin kita ibagasan kininduma tentu ada bermakna kini mendumai. Tapi justru kumerna lot ngo dinamika anggeluhi asa maharga karinana perdalan ini. Ingo saya lukiskan gabe sada simponi bagasan katikan. Oda ngoboi pelin kini biak sambing memainkan kita merloloate dekat memoji di bata. Tapi ngit mango si bata silot i memainkan kita gabe oda merloloate. Kini dengan si sada ulan ibagasan Tuhan Yesus Kristus sada pandita na memainkan ilustrasi mendoakan bagian. Sada keluarga tukang cipatu oda loka memoji debata. Ngo kesaberngin partua ibale tukang cipatuen merende karena oda lah alat musik na ipal kohimo panci-panci ipal kohimo jereken kosong tapi ipake mo iningan merende. Kene dengan harmoni ngo kalaen suami istri partue bages dekat partue bale. I gembar sapon nilo sadakala si kaya jong. Ngkapil ngo yakap kumerna soh berengin tong merende kalaen memuji di bata. Kuno pe bagasan kinim pogos kalaen suami istri tapi ipoji ngo di bata. Terganggu mo dengan marang pe tetanggana kemulihkan pemujin ni kalaki. Ipikiri mo bakune carana. Naingko kesai ndungo mo si kaya jongen ikebasi mo sada amplop. Ibaing mo ibas amplopi kepeng. Ibaing mo ibas amplopi amplop bekas marang pe amplop siso baru nenge. Itaruhkan moi mi bekas tukang cipatui cegerari. Kumerna lolona tukang cipatui metermula moi ami sapo ipesakat moi di mendahi partuai bagesna. Amplopi oda pela ilem. Amplopi amplop bekas. Naingko kesah ibuka partuai bagesna amplopi mulai mau terjadi persoalan. Kasa terjadi persoalan, meteridokkan partuai bagesi di mo. Oda mungkin bagian kesah ibreken partuan tai. Oda mungkin bagian amplop meroha ibaing partuan tai di. NP amplop N gom buka. Berarti enggo mau ipangan kono i, enggo iwat kono i. Bapak sianu. Oda lot. Mersumpah pe boy, oda lot kubuat kepeng. Tapi oda ngo percaya partuai bagesi. Kumerna buena kepeng sini amplopi ibaing si kaya jongdai imo 4.750.000. Oda dom 5 juta. Curiga mo partuai bagesen berarti ngo ibuat deba. Sengaja ngo ibaingkan si kaya jongi amplop bekas. Sengaja ngo ibaing amplopi terbuka. Bujur ngo partuai balei. Ipesakat ngo karinana. Tapi gabe tubuh mau kecurigaan mendahi partuai bagesi. Kumerna kepengi tanggung. Oda soh 5 juta. Mulai isi dinai oda molot pemojin mendahi debata. Oda nelot suara musik. Oda nelot merende isapo tukang cipatui. Mersoali mo kala isuntuk ari. Kade memengken. Kemulihkan Lord basa-basa mi bagesi. Imo gabe gambaran, gabe sada deskripsi imajiner mendahikan kita. Magahkan oda karinana silot i memengken kita memuji debata. Tapi tikan kita ibagasan ketaatan mendahi debata. Tikan kita mengidah karina pemakinna si metunggungi. Tikan kita mengidah ngeluh ta sini bereken debata kesah. Dekat karina si porlu bantai portibien.
si sadari, si akui, janah si kenggeluhkan. Isimo tubuh loloate deket pemojin. Minggunta si daren imo ukan tate. Merlapatan ndeken mo ende sirem baru bayi Jahoba. Tah si dekahen nggo lupa kita mengidah pemakinan di Jahoba banta. Sipata alpa kita mendok keliasate bana. En mo katikana si idah. Warna-warni ning geluh ta. Sini pepada ni debata mendahikan kita. Sipatan dates, sipatan cerep, sipatan duma, sipatan kekurangan. Tapi si betoh ngoi puncana, idengani mo kita. Asa bagai perpesalan men mendokkan haleluya, puji mo Jahoba. Bagi mo kita memuji Jahoba, sohmi sidekah ning geluh ta. Amin bersodi mo kita. Ale Tuhan pasu-pasu mo katami asa tong merlolo hati kami. Ibagasan geluh nami. Mengidah kerina buas mi deket keleng mi. Ibagasan karina rupa-rupa perdalanan ning geluh nami. Amin.